Momento aki saliendo pa un biahe di trabou pa Washington, caminda cu ta bay atende pa prome biaha como Minister di Finanzas e Spring Meetings nan. Keda un biahe importante, ta reunionnan importante cu diferente institutonan importante manera IMF, diferente rating agencies nan, banconan, World Bank, y e meta di e biahe ta pa wak tur e programanan cu e institutonan aki ta ofrece Aruba, por yuda nos cu asistencia tecnico, hiba reunionnan cu diferente banconan cu ta presta Aruba placa, e rating agencies nan pa sigura nan cu e economia di Aruba ta stabil y scucha tambe di dialogo cu diferente di profesionalnan na Washington cu e ja, perspectiva economico global ta y ja, purba di traha aliansanan strategico. Ta prome biaha cu mi ta participa den rol como Minister di Finanzas na e reunion aki di IMF, dus mi ta contento cu mi tin oportunidad pa haci esaki pa Aruba. E timing ta perfecto, ta net na inicio di nos gobernacion y ta yuda nos ora cu e planning pa e resto di aña. Un nobo mi biaha aki ta tambe cu ja, pa hopi tempo Departamento di Asuntonan Economico no ta acompaña pone e delegacion, pero mirando cu e gobernacion actual di gabinete AVP Futuro, nos a scoge pa combina cartera di Finanzas y cartera di Economia. E biahe aki tin representantenan di Departamento di Finanzas di Aruba, di Directie Financiën, pero tambe directora di Departamento di Asuntonan Economico tambe ta acompaña mi den e biahe aki, pa asina di dos instituto importante, dos departamento importante di Aruba, pa finanzas y economia tambe ta presente y nos busca e miho sinergia tambe entre e dos carteranan aki, mirando cu hopi desaroyo, ban por desaroyonan financiero ta depende di desaroyo economico y naturalmente bo desaroyo financiero ta impacta tambe, of bo desaroyo economico ta impacta bo desaroyo financiero. Dus mi ta kere ta un bon oportunidad pa inicio di gobierno aki por inmediatamente bay tambe cu dos departamento cu nos por haci e biahe aki un biahe hopi fructifero.